اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك واجعلنا وأهلنا وطلابنا من علمائك العاملين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه، ونفعنا والمسلمين بعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قال: واللحم بالحيوان، واللحم بالحيوان. Waw ataf dâ' ka ويحرم. ويحرم bân haram اللحم ponapa ajhuwâl, أي بيع اللحم, ponapa ajhuwâl dhâghing, بالحيوان kalabân hayawan, kalabân hèwan. Yakni sè èkamaksod aghi hèwan, ما هو حي من البهائم, sè odi', sè odi' dhâri hèwan ka'dinto èkoca'aghi hayawan. اللحم termasuk ghâji. اللحم termasuk kolè'na hèwan, sè kolè' ghellâ', kolè' biyasa èkakan, bân ta' èsamak. Mon èsamak kan dhâddhi bhârâng laèn. Aponapa mè' haram? Karena اللحم ka'dinto ca'na ri'-bâri'eng è dâlem bab ribawi, ka'dinto termasuk ma'kulat, mat'umat. Parkara sè èdhâ'âr ka'dinto ribawi, parkara ribawi. Maka è ka'dinto èdhâbuwâghi, ويحرم بيع اللحم لأنه حينئذ ربوي بالحيوان kalabân hèwan. Tapè manabi hèwan odi' èporep hèwan odi', nèka ta' masalah. Can lambâ' è dâlem kètab Muhadzdzab, masalah laban susu ka'dinto nèka dhâddhi perbedaan, walaupun kaulâ panjhennengngan mastèna kaangghuy ihtiyat ngala'aghi termasuk anwa'ur ribawi. Karena mon maso' ribawi, maka ka'dinto can ri'-bâri'in bânnè sakadar haram sebetulnya. Itu dhâddhi ta' sah.